اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 18-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа 96-гӀа хьадис ду. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибн МасӀудах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: إن أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة. Баккъала а къематдийнахь АллахӀан гергахь уггаре а чӀогӀа Ӏазап луш болу нах المصورون, суьрташ дохкуш болу нах бу. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь буьйцуш болу нах муьлш бу аьлча, АллахӀ Дала чохь са долуш кхоьллина йолуш муьлхха хӀума юй, адам хуьлийла иза, я дийнат хуьлийла иза, акхарой хуьлийла, башха яц, муьлхха а чохь са долуш хӀуманна сурташ дохкуш болу нах буй, уьш бу кхузахь буьйцуш берш. И нах къематдийнахь уггаре чӀогӀа хила долуш долу Ӏазап хьоьгуш бу боху. Цул тӀаьхьа 97-гӀа хьадис ду. عن ابن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибн МасӀудах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: من قرأ بالآيتين من آخر سورة البقرة في الليل. ДӀавижале хьалха Бакъарат сурат чуьра тӀаьххьалера ши аят дешна мила валахь а, كفتاه, оцу шина аято кхачам бийр бу цуьнан. رواه البخاري. ХӀокху хьадисехь цу шина аято кхачам бийр бу бохуш лууш дерг хӀун ду аьлча, цу хьокъехь Ӏеламчу наха бес-беса аьлла, цхьаболу Ӏеламчу наха оцу буьйсанна тахӀажжуд ламаз дина санна хир ву иза, тахӀажжуд ламазах кхачам бийр бу цуьнан аьлла. Иштта кхиболу Ӏеламчу наха, тӀаккха шайтӀан зенах, зуламах а, шайтӀан мекарлонах ларвийр ву иза, цунах кхачаме хир ву иза аьлла. Дика верг АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа 98-гӀа хьадис ду. عن ثابت بن الضحاك رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Сабит ибн Даххьакера дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لعن المؤمن, бусулба стагана неӀалт алар, كقتله, и бусулба стаг вер санна ду аьлла. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь бусулба стаг вер бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна ахь бусулба стаге Делан неӀалт хуьлийла хьуна алахь, и хӀун бохург ду аьлча, АллахӀан къинхетамах волийла хьо бохург ду иза. Иза чӀогӀа ирча хӀума ду иза. ТӀаккха бусулба стага гӀиллакхах хила дезаш дац, бусулба стага гӀиллакхах дац нахана неӀалташ кхайкхадар. Къаьсттина цхьана стагана хуьлийла иза, я дуккхачу нахана хуьлийла иза, башха яц. ХӀунда аьлча Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, дихкина ду и санна долуш долу ирча хӀума дийцар, алар а. Цул тӀаьхьа 99-гӀа хьадис ду. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Заррера дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: لا تحقرن من المعروف شيئا, айхьа деш долу муьлхха а дика хӀума кӀезиг ма хетийла хьуна, ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق, хьаттало вела а къежна хьайн бусулба вешина дуьхьал кхетар а. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду, айхьа еш йолу муьлхха а дика Ӏамал юй, иза кӀезиг ма хетийла хьуна боху, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь йоккха ю иза. ТӀаккха хьаттало хьайн бусулба вешина дуьхьал кхеташехь, цуьнга салам лушехь, хьо вела къажар дуй, иза кӀезиг ма хетийла хьуна боху, хӀунда аьлча АллахӀан гергахь доккха долу хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа 90-гӀа хьадис ду. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Дардаира дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, элира аьлла: ما من عبد مسلم يدعو لأخيه بظهر الغيب. Цхьа а бусулба стаг ма вац, шен бусулба вешина букъ тӀехьа шо цунна доӀа деш. إلا قال الملك, АллахӀ Дала тӀехӀоттийна долуш долу малико олуш бен: ولك بمثل, изза хьуна а хуьлийла аьлла. رواه مسلم. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду, мила валахь шен бусулба вешина доӀа деш, цуьнан букъ тӀехьа шо, цуьнан хаа ца хууш, цуьнан диканца доӀа деш валахьа, малико олу боху хьуна тӀехӀоттийна долуш долу, хьуна а хуьлийла иза олий. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.